Mongatu ambiri tikutsata bwino kuti ku dziko la South Africa akupanga host msonkhano uja umene umadziwika kuti G20 pa chingerezipo. Paja G20 ndekutino ndi gulu la maiko amene ali ochita bwino pachuma nde msonkhano wawo ukuchitikira kumene ku South Africa. Ndeno posatira msonkhano umenewo pali gulu la anthu amene ali nzika za kumene ku dziko la South Africa amakhala akuchita zinthu zosiyanasiyana kulimbana ndi maforeigners amene akuti alibe mapepala oyenezeka kuti akhale ku dziko la South Africa kugwira ntchito kapena kulandira service ina iliyonse kuchoka ku dziko limene la South Africa. Gulu limeneli limasogozedwa ndi bungwe lawo limene anapanga limene amalitchula kuti Dudula. Mawu amenewa ndikuti ali muchizulu komano akathandizidwa muchichewa amathandiza kuti kulimbana ndi nzika za maiko ena zimene zabwera ku dziko limene la South Africa mopanda chilolezo oti alibe mapepala ndi cholinga chawo amafuna kulimbana ndi anthu amene akuti achoke ku dziko limene la South Africa. Ambiri amene timakhala kuno ku South Africa tikulitsata bwino gulu limeneli nkhanza zimene zimakhala zikuchita kwa nzika zosiyanasiyana za maiko osiyanasiyana ku dziko lino la South Africa. Paja gulu limeneli limasogozedwa ndi mzimayi uja amene amadziwika ndi dzina loti Zindile Dedla. Ndeno gulu limeneli kupangira kwa anthu amene samalitsata bwinobwino kumudzi ku Malawi. Ndona kuti gulu limeneli linapangidwa monga tafotokozera kale kuti cholinga chawo amafuna kulimbana ndi anthu amene akukhala ku dziko limene la South Africa opanda mapepala owayenera kukhala kumeneku komanso kugwira ntchito kumeneku. Ndi amakhala kuchita zinthu zambiri kupanga block anthu kuti apeze service ya zaumoyo, maphunziro komanso ndi kuti anthu amene amapanga business kumeneku kali ndi mashopu kachani ndi kuti anthu amene amakhala kwapanga akwasokoneza kwambiri kwasokoneza ma business kuchita zinthu zambiri zosakhala bwino mukudziwa amene amachitira anzathu a dziko lino la South Africa amakhala akuchita nkhanza kwambiri kaya ndi kuti maforeigners amene anapeza zoti apeza mwayi wa nyumba kumeneku pa programu ichamati welfare housing ndekuti makosana amene amabwera kuzasokoneza zinthu zimenezo ndekuti kakutusane nyumba kutani kuchitani nkhanza zosiyanasiyana. Tikhuperanso kuti ena tinakhala kumva ku Malawi kuti amayi ake mwana wawo anamwalira chifukwa choti anablokedwa kuti akalandire thandizo la zaumoyo ku chipatala. Gulu lake limene lapanga zimezi ndekuti ndi limene la Dudula. Moti mtsogoleri wa dziko limene la South Africa Cyril Ramaphosa ambuyo mwana akhala akudzudzula zimezi kuti gulu limene sili kuchita bwino mpaka nena zaduduzidwa kupita ku khoti. Ndeno high court ya kumene ku South Africa inaweruza kuti gulu limene limapanga operate illegally ndoti likwena kusiya kupanga ma operations yake kupanga persecute ma foreigners. Mwachidule titha kufotokoza motero kupangira anthu amene samatsata bwinobwino za kuno ku South Africa. Ndeno gulu limene lero linapita ku Johannesburg kumeneko kuchitikira zochitika zosiyanasiyana zokhoza ndi msonkhano umene wa G20 kumeneko akuti amakachita ma demonstrations kuonesa kusakondwa kuti boma likusira nzika za maiko ena kumakhala kumeneko kumatenga ntchito zawo kuchilandira service ya boma ndi zina zotero komano opanda mapepala ndimene amanenera. Ndetu gulu limene linasonkhana pafupi ndi malo amene amadziwika kuti Nestle Expo Center kumeneko ku Johannesburg kumachita ma demonstrations awo kumeneko. My brother, how do you feel? Yeah. Hey. Over! What is man? Pull up! Pull up! Go! They resisted. They started assaulting police officers, started pushing back at police officers. They also then started spraying tear gas. As a result, one police officer has been taken to hospital for medical attention. We have opened a case against Dudula. The charges that they're facing, firstly, public violence. The second one, assaulting of a police officer and contravention of the court order. You'll recall that they were handed down a court order not to intimidate and harass foreign nationals. So by their actions in trying to block the Nasrec and Baragwanath Road, we see it as an attempt to intimidate and harass foreign nationals. So the third charge there is contravention of their court order. We have arrested 2 individuals, Dudula members.
and we have started with investigations. We have long maintained that we do not have an issue, we do not have a problem as the security cluster, as the NatJoints, when people protest, air their grievances, but they should do so within the confines of the law. We had maintained that we will not allow any lawlessness, any barricading and blocking of roads, and we do believe that their actions was meant to block the motorcades of the heads of states, as well as the dignitaries that are trying to access the Nasrec venue. So it is on that note that we have opened those charges. We have pressed charges against them. Public violence, assaulting of a police officer, as well as contravention of the court order. Mongamete kuonera pa chithunzi pamenepo chimene chikuenda pa screen panopo ndekuti magayizi ake ndi amene akupanga ma demonstrations amenewo, ndipo satira zimezi zinaoneka kuti magayizi amenewo anaphwanya malamulo amene anapasidwa kumeneko kuti asadumphe malire amene anayikidwa, zomwe zinapangisa zoti makosana apite kuyamba kutseka misewu akuti kufuna kubloka kuti ma president amene apita ku dziko limene la South Africa asaduse, ndi zinapeza zoti apolisi anayamba no kuthira tear gas komanso kuombera malaba bullets kuombera kwa ma protesters amenewo. Ena anagwiridwa kumangidwa, mukaonanso ma video clip imene tapanga atachi apoyo ndekuti magayiwo akududuzidwa kukasidwa mu mavani kumeneko. Komanso mukaona clip yachiwiri yakeyo ndoti apolisi amafotokozera amene zinakhalira nkhani yokhuzana ndi magayizi amenewo adudula. Paja tanena kale kuti bungwe imene analipanga bane kuti lisamapange zimenezi, ndi mmene amafotokozera penepo apolisiwo metamvera kufotokozera. Komano chimene chinasangalatsa kwambiri makosana ndi chonena kuti zendi amene amasogolera gulu limeneli amene mukuona pa chithunzi pakepo amene ndikuti anakumana nazo kumeneko anampanga paper spray m'maso. Tatene tionere ka clip kamene kamoneka kuti zinamuvuta amene kumatoke tipilizeni nkhani. Funa ukubona ukuthi laba bento eziredi ukuthi bazoya nabo nale. Chabwino mmene mondimeta onena zinakhalira pamenepo zimayi amene ndi oyipa kwambiri kunena zona. Anthu kunoko ku South Africa ngati akuvutika ndi mchitidwe wa mzimayi ameneyi kupatula polisi, koma kagulu kamene amasogozedwa ndi mzimayi amene ndioti amakhala kuchita nkhanza kwambiri. Anthu akumasowa mtendere kuti apeze mathandizo osiyanasiyana kaya kuchipatala kaya ndekuti no service yake imene boma limakhala likupereka ya dziko limene la South Africa. Komano magayizi amene amakhala kunena zona kuti ma foreigners ndi amene amakhala zona kuti akuyambisa mchitidwe wochigawenga. Of course ma foreigners amayiko ena ngati ku Zimbabwe ndekuti ndi mayiko ena ndi amene amakhala kuchita mchitidwe umenewo. Amalawi ndi ochepa kwambiri ngati amene amakhuzidwa ndi zinthu ngati zimenezi. Komano vuto limene limakula kwambiri ndoti magayi awa ndi aulesi kwambiri. Ma South Africans ambiri ndi aulesi, amafuna zinthu zophayipha, safuna kugwira ntchito. Ndi mukakhala zona kuti Amalawi muli kuno paja ambiri imadziwa kuti Amalawi ndoti ndi ma hard worker. Azimapeza zoti anthu amene amachita nsanje mapeto ake nkumeneno amakhala kuchita mchitidwe osiyanasiyana kupanga persecute Amalawi komanso ma foreigners osiyanasiyana. Iyi inangokhala update chabe ya mmene kunalili leroli kupangira kuti anzathu ena ake amene sitinathe kuona kuti kodi kunjaku kunali motani, komanso kupanga update anthu ena amene ali mayiko ena kaya kuti kumuzi ku Malawi azindikire kuti kodi nzika zomwe zili ku South Africa zikumana ndi zotani, zikuyenda mu nyengo zotani. Mwinatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sayiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakupezani mosavuta.